Ja nüüd me laulame teile siis sellest, et millise arenguprotsessi on meie inimkond siiamani läbi käinud ja kus ta hetkel asub. Ja metsades väljusid inima hinged ja hakkasid küllades elama koos. Hoi, tamriradi, randriradi, randriradi, raida ja hakkasid küllades elama koos. Kui kattus sai valmis neil päede kohal, siis asjad ei viitsinud teha nad töös. Hoi, tamriradi, randriradi, randriradi, raida ja laisad ei viitsinud teha nad töös. Kui tal meil seal põõdastest toidu, siis võtti. Järgad kui uinusi väljaselt töö. Ai, tamriradi, ramriradi, ramriradi, raida, ei järgad kui uinusi väljaselt töö. Järgmine sats oli veidike targem, sest aita sai koogutud talle jaoks toit. Ai, tamriradi, ramriradi, ramriradi, raida, ja aita sai koogutud talle jaoks toit. Kui tumalad mehed siis müüdik omaha, kui lõunamalt tulid Ai, tamriradi, ramriradi, ramriradi, raida ja lõunamalt tuli nüüd kullakant käes. Kolmandal katsel neil tähti siis otsus, et oma külameste vahel käis kaup. Ai, tamriradi, ramriradi, ramriradi, raida ja oma külameste vahel käis kaup. Kui ristiga Osmani võtsid siis sõõraks ja hääduse nimel sai annetud toit. Ai, tamriradi, ramriradi, ramriradi, raida ja hääduse nimel sai annetud toit. Kaklesid, kes pidi süüdi siis jääma, kui õhkasid küla jäi järele. Oh, oh. Ai, tamriradi, ramriradi, ramriradi, raida ja õhkasid küla jäi järele. Oh. Emake loodus siis vaatas nüüd kurjalt ja ütlesid poisi, aitab nüüd ka. Ai, tamriradi, ramriradi, ramriradi, raida ja ütlesid poisi, aitab nüüd ka. Thank you.